Jotono dipor kaham, tai joto chini press phaijakrokno, tai joto kha kaham yapharo bisi kwtalni chini takhuk bukhuk Tripura hani chwng jotono choban chibai yapharo. Tini chwng oro Tripura Students Federation, TSF, tai Tipra Motha joint press meet. Chini oro phai manjak phaikha borom gwnang Biswajit Koloi, former president TSF, tai present Tipra Mothani Central Committee ni leader, tai borom gwnang Manav Debbarma, ex president TSF, tai Tipra Mothani Central Committee leader, tai chwng bai manjak phaikha chini TSF ni Central Committee ni Organizing Secretary Hamalu Jamatia, tai Bibas Debbarma, Assistant Publicity Information Secretary TSF ni, tai TSF Town Committee ni Usha Ranjan Reang. Chwng saimano jotono 2016 ni simi Citizenship Amendment Bill no twinai TSF kwbangma bar andolon khai phaikha. Andolon khaimani yaklo omo hai kheno 2019 no 8 tarik January, 8 January o TSF ni kaisa peaceful andolon, protest, Citizenship Amendment Bill no twi khai tiri o. Chwng jotono saimano a incident je bahai khe prosason rok chini student, peaceful student movement no guli khaini kogwi nai pas jona chini students rokno kokhak silai guli kokmani chwng saimano. Amo hai kheno TSF protik bosorno 2020 ni simi Black Day observe khlai phai tongo. Hinkhe taklai bo omo hai kheno chwng Black Day observe khlainai. Chini bubagra, jotonini bubagra, joto Tripura hani borokrokni bubagra, bo bai kok salaiwi, bo chwng joto kisu kok salaimani yagulo o TSF taklai Tipra Motha bai Tripura Students Federation, TSF, chwng jointly a Black Day no kotor khe observe khlainani thangwi tongo. Abo belai khe chini bagwi nang tei chwng muitu khlainani dorkar. A Black Day bai khe chwngno kok guli khaikha, chwng chini rights no, chini bororokno, indigenous borokno protect khlainani thang tini o je guli khaimani abono twinai chwng protest khlai, Black Day observe khlainani thangwi tongo. Abo bagwi chwng joto takhuk bukhukno koinai, or khe chwng phunuknai, chwng thansa, chini choba thakya, chwng Black Day no observe khai thanai. Aswkno tabuk ang hainai chini Tipra Mothani wngwi leader phaijak, bono jora rwnai. Media friends rokno o bisi kwtalni bo hambai. Tini chwng oro press meet ma khai mosi chini bubagra bai instructed khaijak, hai khe bubagra bai dagijak kaisa joint press meet TSF tai Tipra Motha bai. Tini o joint press meet kok khai haisi norok jotono sio 2019 8 January mo chini Tripura hao kaisa kalo din hai khe Black Day observe khaijagwi tongo, obo calendar mafik wngwi tongo, every year wngwi tongo. Madhab kamio je 2019 chini student movement je 11 hour ni kaisa bon tongmani NESO bai ringjak, a bonno kitingwi chini Tiprasa student ni upor, TSF ni upor jebabe guli borson khaijakha, o guli borson chwng tini pogwi thanani kok ya je Rajya Sarkar jebabe nirmom babe firing khaikha, abo norok social media rogo tabukbo tongkho, mane open firing, kuno mane kuno instruction rwjakya, borokno guli fire khainani swkang bini bohut kisu protocol tongo, blank fire ma khaio, jol kaman mario, kintu amtwi kuno khaijakya, direct open firing khaijago. Chwng o dino pogwi thanani kok ya. Ang niji baithang tongo aphro, je ang aphro TSF ni president tongmani, former president. Chini takhuk Manob tongo, tabo chini Tipra Mothani leader. Chwng ekdom spot o tongo, jebabe guli khaikha, ar chini khorokba norok nukhna hardly injure wng thangkha, guli nangkha. Hai phano tabsa jora kuno todonto khaijakya, tabsa jora khoroksa phano suspend wngya. Omoni bagwi belai dukhojonok o kalo din chwng tini amboino ma palai laio. Even chini khorokba norok nukhna hardly injure wng thangkha, guli nangkha. Hai phano tabsa jora kuno todonto khaijakya, tabsa jora khoroksa phano suspend wngya. Omoni bagwi belai dukhojonok o kalo din chwng tini amboino ma palai laio. Even norok nukhna Dosram ni chomni o chini bubagra Bir Bikram Bahadur ni statue o poyonto borok guli fire khaikha, mo tini bo phatejak tongo, guli nangjak. Chini bubagra obono sao, chwng khai man phano khaiya, tamni bagwi himale o dino chwng muito ma nangnai je chini Raj poribar ni upori borok je harmful khaimani, je bai guli khaimani obo Tiprasani bwkhao tongna nangnai. Chwng o dino pogwi thani kok ya, aboni bagwi chini bwskangni 8 tarik January iko 2023 chwng Madhop kami o, hai khe Dosram chomni o chini program wngnai 11 phungni 11 ta tamphuruni jimin chini mass gathering start wngnai. Chwng ar 12 ta o, 12 ta hwnkhe chwng chini protest rally, rally bo khaijaknai. Ar time tongo 11 ta o, norok jotono sokpai paidi. Ar chwng a jaga o chini bwkhao chwng mono sana naio, chwng tabobo Tiprasa rok tabobo chwng CAB no gosei manya, jeta tini CAA wngwi thangkha, tabobo chwng o CAB, Citizenship Amendment Bill hai khe Citizenship Amendment Act, obono Tiprasa rok tabobo gosei maya, obo se chwng tini sanani naio, o 8 tarik January ni bisingtwi chwng mono, omono je sana naio je Tiprasa rok kuno dino phano o kalo ain no chwng gosei maya. Obo se tini omoni bagwino chini joto takhuk tei bukhuk song dophano hamjaknai borok rok chini bubagrani netritwe khaiwi chwng o je 8 tarik January no chwng mass gathering khaiwi chwng phunukna nangnai ebong chini bwkhao joto jagao no chwng o kalo, o je kalo din no chwng je jaga phano tongdi norok, norok palai di hinwi chwng deshbasi no koinai ebong jotono chini amchai gana gini bo, gana gini ni borok rokno norok jotono dakti dakti 11 ta somoio timely sokpaiwi norok chwng bai baksa o kala dino phai sokpai di hinwi chwng tini no o press meet appeal khaimani karon. Chini nograi tongnai, chini Tipra Mothani no top end rank ni borok rok tongnai, tai Tipra Mothani joto wing ni chwng omo hai khe speech rok bo narwknai, hwnkhe TSF ni joto tongnai, NESO tongnai, hwnkhe